Wah, ada tuyul. Ada tuyul main hujan-hujanan ini. Halo guys, ini mau ngantar cateringan rumput malah hujan deras ini mas bro. Aduh, itu motornya sudah disiap-siapkan ya. Aduh, kita ngantar rumput nih. Tunggu hujan reda baru rumputnya diangkat. Hujannya lebat sekali. Nyampe rumah langsung hujan deras. Nah ini malah hujan deras ini ya. Jadi kita tinggal ngantar malah hujan deras nih mas bro. Wah hujannya makin lebat.